Isavia leggur ríka áherslu á öryggismál og að allt starfsfólk taki virkan þátt í að tryggja öryggi á vinnustaðnum. Til að efla þennan þátt haldin öryggisvika dagana 1. til 5. október. Í öryggisvikunni boðið upp á ýmsa viðburði til að efla þekkingu og vitund varðandi öryggismál. Eitt af verkefnunum sem starfsmenn fyrirtækja í flugþjónustu við Keflavíkurflugvöll sameinuðust í vikunni var að ganga flughlöð og flugvélabrautir þar sem týndir voru upp aðskotahlutir en jafnvel smáir aðskotahlutir geta valdið miklu tjóni. Kunnasta dæmið slíkt þegar Concorde-þota fórst eftir flugtaki Frakklandi árið 2000 en aðskotahlutur á flugbraut sprengdi hjólbarða sem síðar gerði gat á eldsneytistank og eldur braust út í vélinni við flugtakið. Það var myndalegur hópur sem tók þátt í hreinsunarverkefninu í vikunni sem það Fjóla og Guðrún Helga stýrðu. Og það voru hreint ótrúlegustu hluti sem fundust. Í dag vorum við með svo kallega fotgöngu sem að þýðir í rauninni að við erum bara að leita aðskotahlutum á hlaði. Og það gríðarlega mikilvægt að gera alla meðvitað það, að taka upp aðskotahluti og tilkynna svo hvar þeir voru. Því þetta getur haft miklar afleiðingar bara fyrir tæki og tól og svo ekki síst flugvilar og flugöryggi. Já, smáir hlutir þeir geta haft alvarlegar afleiðingar. Já, það þarf ekki nema örlitla hluti, svo sem skrúfur eða járnhluti eða ýmislegt sem geta skapað stórslys og hafa gert í gegnum tíðina og það það sem við viljum endilega auka vakningu bara allra. Við byrjum öll ábyrða í að fá öruggt ferðalag. Þið voru svo sem í átaki, þið eru í átaki þessa viku í meðal annars þessum málum, en þið eru svo sem að sinna þessu alla daga eða ekki? Jú, við erum kannski ekki beinleginis í fotgöngu alla daga að leita aðskotahlutum, en við erum að sinna öryggismálunum og það bara sameiginlegt verkefni reyndar allra sem starfa hérna á vellinum, hvort sem það Isavia eða annara, að gera vinnustaðan öruggan og þess vegna höfum við verið með þessa öryggisvitundavakningu hérna núna til þess að vinna betur að þessum málum. En það eru tæki sem fara og sópa og eru með segul og annan til þess að reyna allavega að ná málmhlutum sem að geta kannski verið hættulegastir. Já, það er farið alveg yfir hlaðið og allt flugbrautasvæðin og sérst tínt upp alla þá auka hluti sem eiga ekki vera þar. En þetta er bara, við fórum í þessu göngu í dag til að auka svona vitund allra. Það er náttúrulega ákveðin starfsmenn sem sinna þessu daglega og eru með öryggið alveg í fyrirrúmi en við viljum að svona að lyfta þessu hærra level og láta alla taka þátt. En það eru ótrúlegustu hlutir sem að finnast. Það er bara allt frá gestrengjum og hvað? Já, og túnfiskstær, dósir og svona. Mér var fyrir nú kannski bara að hugsa svona tvisar og maður hendur einhverju frá sér á flugvelli. Að leiðin út í vel. Þannig að já, það eru ótrúlegustu hlutir sem hafa verið að finnast. En það eru aðalega kannski svona þessi litlu járnstykki eða ekki beint stykki, þetta getur verið skrúfur og boltar og ýmislegt annað sem við höfum verið að rekast á sem að kannski skapa mestu hættuna.